Ku makuru arambuye duhera ku makuru avugwa ku Burusiya. Imyitwarire y'Uburusiya muri Ukraine yamaganywe bikomeye mu nama idasanzwe y'akanama k'umutekano muri Loni. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Antony Blinken yavuze ko imigambi y'Uburusiya yo gukora akamarampaka mu turere twigaruriwe muri Ukraine ari ugukaza ibintu ku buryo buteye inkeke. Umunyamabanga mukuru wa Loni Antonio Guterres yavuze ko imvugo y'ikoreshwa ry'ibisasu bya kirimbuzi nuclear cyangwa nucleaire nk'uko byavuzwe mu ijambo ryanyuze kuri televiziyo na Perezida Putin ejo hashize kuwa gatatu itemewe na gato. Ariko Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Uburusiya Sergei Lavrov yinubiye ko abagize akanama k'umutekano bagerageza ngo gushyiraho imvugo itari yo ku bikorwa bya Moscow muri Ukraine. Hagati aho umubare w'Abarusiya benshi bakomeje kuva mu gihugu umunsi umwe nyuma y'uko Perezida Putin ategeka yinjiza mu gisirikare ry'inkeragutabara mu bihumbi 300 kujya kurwana muri Ukraine ukomeje kuzamuka. Imirongo miremire y'imodoka yari ku mipaka ya Georgia, Kazakhstan na Mongolia. Ingendo z'indege zishobora kujya mu bihugu bidasaba Abarusiya visa nka Turukiya zagurishijwe zirashira mu gihe cy'iminsi mikiri imbere. Ariko umuvugizi wa Kremlin, ibyo ni ibiro bya Perezidansi y'Uburusiya, yavuze ko amakuru y'Abarusiya bahunga igihugu arimo gukabirizwa. Umuryango urengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu mu Burusiya uravuga ko bamwe mu bantu benshi batawe muri yombi mu myigaragambyo yamaganaga kwinjiza abantu mu gisirikare ejo hashize kuwa gatatu bahise ahubwo bakinjizwamo. Polisi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irashe umuntu umwe mu gikundi cy'abigaragambya basaba ingabo gukora ibirenzeho bakabakiza inyeshyamba za M23. Amakuru aravuga ko iyo myigaragambyo yari yahagaritse ubuzima mu mujyi wa Ruchuru mbere y'uko polisi irekura amasasu. Iyo myigaragambyo ibaye nyuma y'inama y'ejo yahuje Perezida Paul Kagame na Perezida Tshisekedi. Abo baperezida bombi bakaba barahujwe na Perezida Macron w'Ubufaransa i New York mu nama nkuru ya Loni, aho bitabiriye iyo nama rusange. Gushaka kumenya uko byifashe muri iyo myigaragambyo, mu kanya gashize mugenzi wanjye Jacques Nitegeka avuganye na Innocent Ndayigije, n'umuyobozi w'ishyirahamwe ritegamiye kuri leta Nouvelle Société Civile Ruchuru. Imyigaragambyo iri kubera hano i Ruchuru, hano ku biro bya teritwari ya Ruchuru, ariko hose yahabaye za Kiwanja, Irubare, za Rugari, hose habaye imyigaragambyo yahamagajwe na umuryango gwa Société Civile Force Vive ya teritwari ya Ruchuru. Niyo mpamvu uri kumva n'amasasu gari kuvuga. Abari mu myigaragambyo barasaba iki? Abarimo basaba ko ikibazo gishira, intambara ishira, kugira ngo abaturage birutse mu byabo muri Jomba, Bweza, Busanza na Kisigari basubire mu byabo batangire ubuzima busha. Kuva mu gitondo abigaragambya bagiye ku biro bya teritwari ya Ruchuru bicara ntamahane bari gutera, ariko polisi yaje ishaka kubirukana, bararasa kugeza n'ubu baracarasa, kandi habonetse inkomereke n'umuntu umwe wakomeretse bamujanye ku bitaro bikuru bya Ruchuru, ariko buno yapfuye. Imyigaragambyo yari y'abaturage ba Ruchuru hamwe n'impunzi. Bararambiwe ko impunzi zo bakiriye barazirambiwe, bashaka ko zisubira iwabo. Ubwo rusako numvise ni bande? Oya, ni polisi burya iri kurasa, iri kwirukanaho abantu baske bacica uwo muntu mu gitondo. Kugeza n'ubu abantu barakaye cyane, none polisi iri kurwana n'abaturage. Irimo irarasa mu kirere? Iri kurasa mu kirere, ariko mu gitondo ho barashije mu bantu, niho habonetse umwe wapfuye n'abandi bakomeretse bari mu mpitaro hano i Ruchuru. Ni ukuvuga rero ko itakiri imyigaragambyo ahubwo byahindutse imvururu? Iri imyigaragambyo yari kwicara iyo bita sitini ku teritwari, ariko polisi yabyanze. Zino za etat de siège bo bavuga ko nto babishaka kandi ari by'amahoro. Niyo mpamvu ubu ngubu yabaye nk'imirwano hagati y'abaturage na polisi hamwe n'ingabo za FARDC. Ndosandagije, umuyobozi w'ishyirahamwe ritegamiye kuri leta Nouvelle Société Civile Ruchuru. Turacyagerageza kuvugana nabo muri leta kuri iyi nkuru y'iyo myigaragambyo n'umuntu warashwe. Tukira aho ngaho muri Kongo, ariko mu burasirazuba bwayo abacungagereza baravuga ko abafungwa hafi 50 bapfiriye muri gereza mu mujyi wa Kalemi
muri uyu mwaka wa 2022 benshi muri bo bakaba barazize inzara. Umuryango ukorera muri ako karere utegamiye kuri leta wabwiye radiyo yaho ko abo bafungwa bagaburirwaga inshuro 2 cyangwa se 3 gusa mu cyumweru, kandi ngo indwara y'igituntu yacaga ibintu mu byumba bya gereza. Abayobozi bo ku rwego rw'intara iyo mibare ntibayemera, ariko rero impirimbanyi iharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu Nathan Mugisho yavuze ko ibi atari ibintu byo kwihanganirwa. Yongeyeho ko umukuru w'intara iyo gereza irimo yagombye guha imfungwa ibyangombwa by'ibanze bakeneye kugira ngo babeho. Abafungwa basobanura uburyo babayeho muri gereza ko ari uburyo bukabije. Mu twumba twa gereza ducucitse ku buryo 1/2 cy'abafunze ari bo baryama mu gihe runaka, abandi bakagomba guhagarara kugira ngo bahe umwanya bagenzi babo. Igereza icumbikiye abantu bakubye inshuro 4 ubushobozi bwabo yubakiwe kugira ngo ifunge. Minisiteri y'ubuzima muri Uganda yemeje ubundi bwandu 6 bwa Ebola mu karere ka Mulembe. Mu kiganiro cy'abanyamakuru cyakorewe ku rubuga nkoranyambaga cyangwa se ku rubuga mu buryo bw'ikoranabuhanga kuri uyu wa kane ikiganiro cyakozwe n'ishami rya Loni rishinzwe ubuzima ku isi OMS, yavuze ko kugeza ubu impfu zimaze kwemezwa ari rumwe mu gihugu. Iki cyorezo ni icya 3 muri Uganda cya Ebola cyo mu bwoko bwa virusi yo muri Sudani. Inkuru ya Penshesi Atwahire uri Kampala, barizwaho na Yvette Kabatese. Abayobozi batangaza ko abemejwe ko basanzwemo iyo ndwara baturuka mu bice byinshi by'ako karere, ndetse umwe muri bo ari mu kandi karere bituranye. Minisiteri y'ubuzima ya Uganda yavuze ko yakurikiranye abandi bantu barenga 40 bahuye n'umuryango wayigaragayemo bwa mbere. 11 muri bo bashizwe mu kato. Umusore w'imyaka 24 yapfuye kuwa mbere nyuma yo kugaragaza ibimenyetso by'umuriro no kuva amaraso. Yari yabanje mu mavuriro atandukanye yaho mbere yo kujya mu bitaro bya leta by'akarere. Impuguke zitangaza ko ubwoko bwa Ebola bwagaragaye muri Sudani bwagiye bugaragaza ko ibipimo byo kuyandura, ibyo kuzahara n'ibyo gupfa biri hasi ugereranije n'iyagaragaye muri Kongo. Ni ku nshuro ya 4 Ebola yadutse muri Uganda. Abayobozi barakomeza guhumuriza abaturage n'umuryango mpuzamahanga ko bafite ubushobozi buhagije bwo guhangana n'icyo cyorezo. U Rwanda, urugereko rwihariye rw'urukiko rukuru rukorera i Nyanza mu Majyepfo rwemeje ko hatumizwa zimwe mu nyandiko z'urubanza rwa Wenceslas Twagirayezu rwabereye mu gihugu cya Denmark mbere y'uko yoherezwa mu Rwanda muri 2018. Izo nyandiko zigizwe ahanini n'imvugo z'abatangabuhamya bwana Twagirayezu yavuze ko azashingiraho nk'ibimenyetso bimushinjura mu rubanza rwe, ngo kuko abamushinja bivuguruza. Akurikiranyweho ibyaha bya jenoside, ubushinjacyaha buvuga ko yakoreye ahantu 7 hatandukanye mu cyahoze ari perefegitura ya Gisenyi. Uregwa ahakana ibyaha aregwa. Mugenzi wacu Yves Bucyana mu cyumba cy'urukiko aduteguriye inkuru. N'umwanzuro watanzwe impande ziburana ziri mu cyumba cy'urukiko uretse uwunganira Twagirayezu. Urukiko rwemeje ko inyandiko mvugo z'abatangabuhamya babajijwe n'ubugenzacyaha bw'igihugu cya Denmark rwari rwahawe mbere zituzuye, bityo zikaba zitafatwa nk'ikimenyetso muri uru rubanza. Rwemeza ko hari zimwe mu nyandiko mvugo z'abatangabuhamya babajijwe muri Denmark zigomba gusabwa n'inzego zibishinzwe zikazanwa mu rukiko. Izo ni inyandiko mvugo ziri mu gice cy'impapuro 46 n'izindi zikubiye mu gice cy'impapuro 166. Izigomba gusemurwa zikaba impapuro zigera ku 103. Urukiko kandi rwavuze ko izo mpapuro zigomba kuba zuzuye, zidafite ahasibwe, zigaragaza umwirondoro wose w'abagenzacyaha babajije, uw'abatangabuhamya babajijwe n'ibyo babajijwe byose, kandi ngo ari umwimerere cyangwa se kopi zemejwe ko zihuje n'umwimerere. Mu iburanisha ryari ryabanje, urukiko rwari rwagaragaje impungenge z'uko ibimenyetso bya mbere byari byoherejwe na Denmark rwasanze impapuro ziriho ubuhamya butandukanye zitari umwimerere, kandi ko hari amakuru zitagaragazaga kuko yasibwe cyangwa yaciwemo imirongo. Ibyo urukiko rukabibona kimwe n'ubushinjacyaha. Ni mu gihe Metre Bikotwa n'uwo yunganira bo bashinjaga Denmark kuba yarimanye ku bushake impapuro z'umwimerere. Gusa mu biboneka nuko icyifuzo cya Twagirayezu wavugaga ko impapuro akeneye ari imvugo z'abatangabuhamya cyubahirijwe. Muri uru rubanza, Twagirayezu n'umwunganira bakomeje kuvuga ko ubuhamya bwatangiwe mu gihugu cya Denmark buhabanye cyane n'ubuhamya bwatangiwe mu rubanza hano mu Rwanda, kandi abatangabuhamya ari bamwe, bityo agasanga ibyo bimenyetso bigomba kumufasha mu rubanza rwe. Urukiko rwavuze ko itariki y'isubukurwa ry'iburanisha ababuranyi bazayimenyeshwa nyuma. Tujya mu karere k'uburasirazuba bwo hagati, aho imyigaragambyo muri Irani yadutse no mu yindi mijyi irenga 8
ku munsi wa gatandatu w'imyigaragambyo n'imyivumbagatanyo yasembuwe n'urupfu rw'umwangavu wapfuye amaze gutabwa muri yombi na polisi ishinzwe imyitwarire mu gihugu. Televiziyo ya leta iravuga ko abantu 17 bamaze kwicwa barimo n'abashinzwe umutekano 3. I Mashhad hafatwa nk'umujyi mutagatifu mu gihugu, umukobwa yahagaze ku modoka ya polisi asakuza agira ati ntidushaka Repubulika ya Kiyisilamu. Abasirikare bakomeye barinda inzego z'ubutegetsi mu gihugu basabye urwego rw'ubucamanza gucira imanza abakwirakwiza amakuru bavuga ko atariyo ndetse n'ibihuha, kandi abategetsi bagerageje gufunga interinete mu gihugu. Mahisa Amini w'imyaka 22 yapfuye kuwa gatanu w'icyumweru gishize, iminsi 3 gusa nyuma y'uko atawe muri yombi kubera kurenga ku mategeko akarishye agenga imyambarire y'abagore muri Iran. Umutegetsi wo muri Palestine yasobanuye amakuru ko Minisitiri w'intebe w'Ubwongereza Liz Truss ari gutekereza kwimurira ambasade y'Ubwongereza i Yerusalemu muri Isiraheli nk'amahano. Sabri Saidam uri ku rwego rwo hejuru mu ishyaka Fatah rigenzura ubutegetsi bwa Palestine yasabye guverinoma y'Ubwongereza kugenzura no kongera gutekereza kuko buhagaze. Madame Truss yabwiye mugenzi we muri Isiraheli Yair Lapid ejo ahashize kuwa gatatu mu nama ya Loni i New York ku migambi yo gusubiramo aho ambasade y'Ubwongereza iri muri Isiraheli. Nta gihugu gikomeye ku mugabane w'Uburayi cyari cyakurikira Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kwimura ambasade yacyo nyuma y'uko uwahoze ari Perezida Donald Trump afatiye icyemezo cyateje impagarara cyo kwimura ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikava i Tel Aviv ijya i Yerusalemu muri 2017. Ubutegetsi bwa Isiraheli n'ubwa Palestine bufata i Yerusalemu nk'umurwa mukuru wabwo.